lari gini ya, assalamualaikum gitu. Siap ya? Ya tuh ya. Action. Assalamualaikum, kalian kangen aku gak? Enggak, gitu. Hei, di luar, siap. Action. Pokoknya mah gitu aja. Assalamualaikum, kalian kangen aku gak? Ih gak mau, gak suka gue. Aduh. Action. Assalamualaikum, kalian kangen aku gak? Tunggu. Action. Assalamualaikum, kalian kangen aku gak? Ih gak mau, gak suka gue. Banyak apa? Action. Jadi nih alhamdulillah kita jadi nih rencananya pengajian habis maghrib di rumah Mateo. Cuman alangkah baiknya sih kita datangnya sebelum maghrib aja. Karena kenapa? Ya nanti kita bisa maghrib di sono. Kita maghrib jamaah ada. Yuk kita jalan ke rumah Mateo. Action. Bang Andri, ada apa nih ketua remaja nih? Ada apa nih? Action. Wih Andri, ada apa nih ketua remaja nih? Ada apa nih? Siap ya? Ya. Action. Bang Andri, ada apa nih bang? Bentuk buruk itu seperti apa sih Pak? Kan banyak nih yang bilang kayak katanya mirip Pegasus, unicorn, kuda poni, segala macem dah. Tambah satu lagi. Apa? Kuda Awkarin. Enggak. Dalam video Pak. klip Bad Boy. Iya, Bad Boy. Tahu aja lagi. Bapak tahu aja. Ya gimana tuh Pak penjelasannya Pak secara detailnya tuh buruk itu seperti apa sih? Jadi begini pemirsa abinya Aiko Channel, seperti yang saya jelaskan tadi ya. Ini pada Wah, dibuang sayang tuh, dibuang sayang. Action. Selamat memperingati Hari Isra Miraj. Semoga mari ayo. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat memperingati Hari Isra Miraj. Apa Pak? Lupa. Action. Selamat memperingati Hari Isra Miraj. Semoga Action. Ya, selamat memperingati Isra dan Miraj. Semoga iman dan Islam kita makin bertambah semakin ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Ya mah. Action. Selamat memperingati kan jadi aku nggak lanjut aja Pak. Apa jadi cowok tadi? Tuti, pakai celana segini. Kayak cobek-cobek. Kolor apa? Kolor tapi segini dia tuti dempet banget. Pahanya ya Allah. Gimana? Yang capek 3 tapi yang ngasih banyak gua aja. Oh, emang lu berarti. Emang jahat banget di. Action. Yuk ngaji yuk. Ayo. Terus kepala adek gue dulu. Nah, iya itu. Halo. Ya.
Action. Lagian sih pakai segala mabok, udah tahu mabok haram, masih dilakuin. Tahu nih, mendingan juga mabok cinta. Hah? Pas du soleil, pas du soleil, pas du soleil, da-da-da. Pas du soleil, pas du soleil, pas du soleil. Oh ya Jamalu, ya Jamalu. Oh ya Jamalu, ya Jamalu. Oh ya Jamalu, ya Jamalu. Oh ya Jamalu, ya Nah, Jamalu. iya itu yang kayak gitu. Jadi kita mau buat lagu yang kayak gitu. Iya. Iya, ngomong-ngomong, di Margonnya udah ada tuh restoran makanan kesukaan kamu, makanan Jepang itu. Oh ya? Iya, kamu gak kesana nanti malam? Sama teman-teman yang lain. Enggak, ya kita aja. Kenapa kok kita berdua? Iya, biar kita lebih fokus buat ngomongin ininya. Iya, Buat kan nanti sekalian aku mungkin bawa gitar ke sana sambil kita nyari-nyari nadanya. Mau gak? tapi mereka nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya udah deh. Yaudah. Oh begitu? Kamu nggak ada rasa apa-apa kamu? Ya iya, emang apa? Ya aku kira, ya kita punya hubungan. Apa sih? Nggak jelas banget. Jadi yang Taruh, taruh. Action. Ulangi, taruh. Jangan ada suara dulu. Ayo, action. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like,